Бүгүҥҥүттэн Саха сиригэр өссө икки муниципальнай суолталаах суолга өрүһү туораан сабылынна. Ол курдук Нам улуугар Хатырык, Фрунзе, Нам, Хатас, Өлүөхүмэ улуугар Цырлыы, Салюкминс, НПС 14 туорааһыннарга транспорт сырыыта бобуллар. Өлүөхүмэ улуугар Өлүөхүмэ куората Заречный ыккардыгар мантан инньэ 5 тоннаҕа диэри ыйааһыннаах техника сырыыта көҥүллэнэр диэн ыксаллаах быһыыга-майгыга министерство Саха сиринээҕи управлениета иһитиннэрэр. Саас эргийдэ ону кытары ойуурга сиргэ уоту сэрэхтээхтик туттуу күүһүрүөхтээх. Ааспыт сылга республика үрдүнэн 224 ойуур баһаара бэлиэтэнэн 26 сыала үс дьаайата тыһыынча гектар иэннээх тыаны тайҕаны сиэбитэ. Маныаха быйыл дьыл нэдиэлэттэн ордук эрдэлээн ойуурга уот турар куттала улаатар. Сааскы сиккиэр тыал кураанахтыы ытыйан, чараас хаары көрүөх бэтэрээ өттүгэр мэлитэр. Ордук Алдан, Кэбээйи уонна Киин Илин эҥэр улуустарыгар бэрт сэрэхтээх. Аммалар ол иһин сэрэтии, өйдөтүү өттүгэр болҕомтолорун хатыыллар. Бу үлэ нэһилиэк дьаһалталарын кытта тиһиктээхтик барар. Ол курдук сааскы өттүгэр патрулирование тэриллэр, үп-харчы көрөллөр, биригээдэ ыытаннар үрэхтэргэ дьону ыыталлар. Кэбээйилэр эмиэ тэрээһин үлэтин күүһүрдэллэр. Ыксалаах быһыыга-майгыга диэн улуус киинигэр 105 тыһыынчаны эбии көрбүттэр. Ойуур уотун умулларыыга биригээдэ тэринэн анаан үөрэттэрбиттэр. Минерализованная полоса баһаарынай противопожарный разрыв диэн үлэлэргэ буоллаҕынан инники барбыттара бу үлэлэр бөһүөлэк онтон кутталлаах өттүн барытын сапыппыт. Күөх ойууру харыстааһыҥҥа быйыл республикаттан 405 мөлүйүөн Арыы итинтэн кыра суумма федеральнай хааһынаттан угуллан турар. Итирээри федеральнай үбэ-харчыны үллэрии ньымата Саха сиригэр дьүөрэтэ суоҕа атахтыыр, хаарчахтыыр. Төһө да территориябыт улахан үрдүнэн манна бу биир гектарга киһитин ахсаана аҕайаанан көрөннөр онно эмиэ туттулла кээпичиэнин кыччаан хаалар. Инньэнэн уопсай ааҕыытын таһаардахтарына үбүлээһими биһиэнэ көрдөрүүлэрбитин улаханнык алдыра түһэр. Ойуур уотун умулларыыга көтөр аал сүрүн күүс быйыл туһааннаах тэрилтэ 165 парашютнай-десантнай сулууспа үлэһитин бэлэмнээтэ. Өссө сайыҥҥы ыйдарга сүүсчэкэ киһини дуогабардаһан ылыахтара. До сих пор еще Рослесхоз не погасил нашему региону задолженность порядка 79 миллионов рублей. В основном это задолженность авиаторам. Даҕатан эттэххэ, дойду үрдүнэн хайыы-үйэ 160 сиргэ ойуур умайар. Бэрт уустук балаһыанньа Амур уобалаһыгар уонна Приморьеҕа үөскээтэ. Маныаха баһаар баһыйар өттө киһи дьалаайыттан уонна 22 өртөөһүнтэн күөдьүйдэ. Билигин сааскы өртөөһүн булгуччу бобуллан турар. Ити эрээри ураты айылҕалаах Саха сиригэр сэрэхтээхтик дьаһаннахха, өттөөһүн тыа хаһаайыстыбатыгар туһалаах. Холобура, Өлүөхүмэ оройуона 61 отун бу арыылартан ылабыт дииллэр. Оччо итинник түгэннэргэ биһиги бэйэбит республикабыт тугун учуоттаан өрүс арыыларыгар көҥүллүүр туһунан дьаһал таһаарар туһунан кэпсэтиилэри ыыта сылдьабыт. Сотору кэминэн куһу-хааһы бултааһын көҥүллэниэ, айылҕа уһуктан үгүс киһи сиргэ-хонууга сынньана тахсыа. Дьэ онно хайа да түгэҥҥэ сэрэхтээх буоллахха эрэ, айылҕа күөҕүнэн суугунуо турдаҕа. Екатерина Мосова, Василий Слепцов, Амма, Таатта, Кэбээйи филиаллара. Дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыба Уус Алданнааҕы тэрилтэтэ кыһыҥҥы өрүс суола сабылларын баттаа Кангалаастаах чох хостуур сиртэн эһиилги кыстыкка оттуллар отучча туонна уматык саппааһын таһан түмүктээтэ. Билигин бу чохторун уонна харалла сытар ньиэп оттуктарын нэһилиэктэринэн тарҕатар үлэ ыытыллар салгыы Ольга Шепелева кэпсиир. Уус Алданнааҕы дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыба таһаҕастааһыҥҥа үлэлиир Саха спецтранс тэрилтэтэ бу күннэргэ нэһилиэктэргэ кэлэр кыстыкка оттуллар чох сапааһын таһа сылдьар. Бу иннинэ өрүс суола сабылларын баттаһа, Кангаластааҕы чох разреһыттан таһыллыахтаах 21 тыһыынчаттан тахса тонна чоҕу Суоттуга тиэртилэр. Итиэннэ 7 тыһыынча тонна Мындаабатааҕы накопителгэ таһыллан ылыммыт соруктара туолла. Быйылгы кыһыҥҥы перевозка чох ньиэп таһыытыгар уосайынан чох таһыытыгар сүүрбэт тиэт самосвал үлэлээтэ ньиэп таһыытыгар сэттэ ньиэп чогос үлэлээтэ. Уопсай дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыба оттук сезонугар бэлэмнэнэн аны кыһын таҕыстааһыҥҥа анаан суол арыллыар диэри Кангалаас разреһыттан төрдөн 4 тыһыынча, Чэбэрэкэ хайаттан 2 тыһыынча, Харбалаахтааҕы чох разреһыттан 2 тыһыынча тонна чоҕу уонна 11 тыһыынча тонна ньиэби хаһааныахтаах. Билиҥҥи туругунан 28 тыһыынча тонна чох саппааһа таһыллыбыт буоллаҕына, эбии төһөнү тиэйэр сорук турарый? Мантан сайын уу уолунан 2 тыһыынчаттан тахса дьабарыкы чоҕо Алдан өрүс учаастактарбытыгар кэлиэҕэ уонна нефть уматык котельнай уматыга кэлэн Суотту нефтебазатыгар, Бэстээх нефтебазатыгар уонна Жатай нефтебазатыгар 11 тыһыынча тонна кэлэн харыллыаҕа. Улуус үрдүнэн нэһилиэнньэни 61 хочуолунай ититиинэн хааччыйар, мантан 11-э ньиэбинэн оттуллар. Онон бу хочуолунайдар кэлэр кыстыкка оттуктаах буолалларын хааччыйар үлэ күөстүү оргуйар. Ольга Шеплева, Иван Охлопков, Саха телевидениетэ, Уус Алдан. Сылгы аукционун бүгүн Дьокуускайга Саха плем холбоһук тэрийдэ. Атыыга сыл тахсыбыт Орто Халыматааҕы убаһалар турдулар. Сиһилии биһиги корреспондеммыт Виктория Федорова. Бүгүн Саха плем холбоһукка Орто Халыматтан кэлбит аҕыс убаһа аукциоҥҥа турда. Урут уруккаттан бу төрүт саха боруодатын ордук тустаах дьарыктаах дьон сэҥээрэрэ биллэр. Үрдээх уһуннук айаннааннар кэллилэр бу казенное предприятие уонна сылгы иитиитинэн дьарыктанар племенной статустаах российскай свидетельстволаах той этэгэн сылгы иитиитин культурата сайдан иһэр, уларыйан иһэр. Убаһалара аҕалбыт Халыматааҕы сылгы собуота былырыын тэриллибитэ 25 сылын туолбута. Онтон уоста быһыытыйан баран бу кэнники сылларга үлэтин дьэ сөргүтэн эрэр. Барыта 12 убаһа кэлбититтэн иккитин бэҕэһээ чурапчылар уонна намнар ыллылар. Онон бүгүҥҥү аукциоҥҥа аҕыс ыраас хааннаах саха дьөһөгөйө турда. Бу саха породата уонна колымский тип диэн туох ыраас хааннаах сылгы диэн буолар. Урдуруккуттан кэлби Верхоянская уонна Колымский тип диэн. Билигин республика үрдүнэн сылгы иитиитинэн утумнаахтык удьуордаан туран дьарыктанар хаһаайыстыба да биирдиилээн да дьон элбээн эрэр. Манна чаҕылхай холобур быһыытынан хорообут хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэни ааттыахха сөп. Билигин хаһаайыстыба 355 сылгылаах, итинтэн 235, 33 атыыр. Маны таһынан үс хотонунан 304 ынах сүөһүнү 120 ыанар ынаҕы иитэн турар. Ааспыкка Чурапчы кэниэримэ Верхоянскай туруттан икки убаһаны ылбыппыт, аты убаһаны. Оноҕо тотто хайана наада, тыһы сүүһүтээр, ыһылгытаар дигинэн оноҕо ордук буолар. Бу сааһын туолаары сылдьар ыраас хааннаах Халыма тыйа бүгүн манна Дьокуускайга 2200 километр курдук ыраах сиртэн 5 суукка устата айаннаан кэллэ. Уонна бүгүҥҥү бу аукцион түмүгүнэн Прокопий Плотников хаһаайыстыбатыгар Мэҥэ Хаҥалас улууһун хорообутугар айанныыр буолла. Прокопий Плотников О, хорообут халааччыта икки төбөнү ылла, үс төбөнү. Народов Василий Васильевич, горнай представителэ, икки төбөнү ылла. Үс хатыҥ сиригэр-уотугар маннык аукционнары ыытарга оҥоһуллубут анал подиумнаах площадка үлэлиэҕэ. Онон маннык саҕалааһыннар үтүө үгэскэ кубулуйан, инникитин даҕаны сыспай сиэллээх төрүөҕэ тэнийэригэр төһүү буолуо. Виктория Федорова, Евгений Лугинов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Чурапчы улуун үрэх күөрэ учаастагар Нам Таастааҕыттан саха ынахтарын аҕалбыттара алта сыл буолла. Дьиэ кэргэнинэн саха ынаҕын көрөр Зоя уонна Дмитрий Диодоровтар бу кэм устата Амма, Уус Алдан, Хаҥалас улуустарыгар сүүрбэлии саха сүөһүтүн биэрдилэр. Сиһилии биһиги корреспондеммыт Лена Дьячковская кэпсиир. Үрэх күөрэ бэт бүччүм дойду, хороҕор мостааҕы уһатарга төгүрүччү табыгастаах. Иччилэрэ сахалыы майгылаах Зоя уонна Дмитрий Диодоровтар ала мылахсын хотунтан анаммыкка дылы дьон эбит. Саха ынаҕын иитинэн дьарыктаммыттара алта сыл буолла. Хаҥаласка, Уус Алдаҥҥа, Аммаҕа сүрбэлиини биэрдилэр. Билигин 62 саха ынаҕын кыстатан туруораллар. Быйылгы потребность 120 тонна оту атылаһан олоробут. Онно 3 тонна кормикорум. Хачытар таһырдакка төһөнүй битэрэй? 600 тыһыынча. Уонна дьэ туох хачы көрүллэр? Ону таһынан үс штакка Тускул диэн тэрилтэҕэ филиал быһыытынан үлэлиибит. Онно үс штакка хамнас көрөн олороллор. Маныаха эбии симментал сүөһүнү иитэн ол суотугар хай-хат дэһэн олороллор эбит. Эти үүтү тутар Чурапчы кооператив кэмигэр төлөһөн иһэрэ саха ынаҕын иитээччилэргэ улахан төһүү буолла. Урукку совхоз хотонун оҥостон олорбуттара эргэрбит, эмэҕирии барбыт, хантан да туораттан кэлэр көмөнү күүппэккэ Миитэрэй саҥа хотон тутар түбүгэр сылдьар. Сааскы күн манна үрэх күрэҕэ үлэ-хамнас күөстүү оргуйар. Миитэрэй хайыы-үйэҕэ ойууртан хотон туттарыгар анаан 100 бөрүбүнэни состорон киллэрбит. Манна аны күһүн саҥа хотон дьэндэйиэҕэ. Сир үрдүттэн имири сүтэ сыспыт сүөһү көрүҥэ бу үтүө дойдуга үрэх күөрэҕэ ууһуур-тэнийэр. Онуоха Зоя уонна Дмитрий Диодоровтар үтүө суобастаах үлэлэрэ төһүү буолар. Кинилэр бэрт бүччүм санаалаахтар. Ол тыа хаһаайыстыбатын эйгэтигэр дьиэ кэргэнинэн үлэлиир дьону өйүүр граҥҥа киирсии. Кинилэр ити баҕа санаалара туолуута саха ынаҕын өссө ордук элбэтиэ. Лена Дьячковская, Ньургун Пилиппов, Саха телевидениетэ, Чурапчы. Саха сирэ гражданскай сири кэмигэр Бүлүү улууһун Хохочой сиргэ 1922 сыллаахха Василий Шатаев хамандыырдаах 17 комсомолистан турар этэрээт Хампа диэкиттэн Бүлүүгэ төннөн иһэр Снитко кыыл этэрээтигэр көмөҕө тахсан иһэн Хохочой сиригэр тоһуурга түбэһэн суорума суолламмыттара. 1968 сыллаахха бу алдьархай буолбут сиригэр 17 комсомолец кэриэһигэр памятник Хохочойго турбута. Бүлүү куоратыгар бу күнү бэлиэтээн сылын аайы үгэскэ кубулуйбут автодесант буолар. Бу тэрээһини Бүлүүтээҕи Петр Староватов аатынан кыраайы үөрэтэр музей үлэһиттэрэ ыыталлар. Онон бу биһиги улууспут историятыгар улахан трагедия буолбут событие. Элбэх кэскиллээх ыччаттар өлөн тураллар. Бүгүн Россия полиграфия үлэһитин күнэ бу күн 1568 сыллаахха Москва куоракка Иван Федоров уонна Петр Мстиславец бастакы типографияҕа бэчээттэнэр кинигэни таһаарыыга үлэлэрин саҕалаабыттара. Сунтаар типографията билигин хайдах үлэлии турарын улуустааҕы корреспондеммыт билистэ. Бу курдук Сунтаар типографиятыгар оройуон хаһыата биир да күнү көтүппэккэ хэттон тохсус сылын бэчээттэнэн тахсар. Полиграфия бэтэрээнэ Финодора Иванова курдук типография үлэтин ымпыктаан билэр киһи аҕыйах. Республика хаһыаттарын бүүс бүтүннүү этэргэ дылы кыым, ся, молодежь Якутия, эдэр хомуньуус, ким бэлэм буол, иҥин хаһыаттары оҥорон уонча сыл илиибин эрчийэн үлэлээн кэлэн баран манна Сунтаарга кэлэн үлэлээн отодьор күн бүгүннэр үлэлии сылдьабын. Билигин сайдыыны кытта типография үлэтэ эмиэ уларыйда. Хаһыаттан, араас бланкалартан ураты бэйэлэрин бородууксуйаларын оҥорон таһаараллар. Эбиитин фотосалон үлэлэтэллэр. Эдэр директор Максим Оконешников былаана элбэх. Биһи насхоппутун аҕыйаттыбыт. Отучча төрдүнчү процент расходный материалбытын аҕыйатан үлэлиирдьэбит. Үрдээги улахан экономиялаатыбыт. Туон хаҥа бу бу кэлэн үлэлээн аҕалан эллэ. Кинигэ бэчээттээһин улахан болҕомтобут. Ол курдук ааспыт сылга 19 кинигэ бэчээттэннэ. Үксүн чааһынай дьон бэйэтин ахтыытын кэпсээнин бэчээттэтэр. Уонна оскуола методический бэчээттэтэллэр. Кырдьаҕас промышленнай тэрилтэ өҥөтүн кэҥэтэн, сайдыыны кытта тэҥҥэ хардыылыыр. Ньургуйаана Харчасова, Дмитрий Попов, Саха телевидениетэ, Сунтаар. Бүгүҥҥү сонуммут итинник салгыы реклама кэнниттэн биэриини Павел Танин ыытар. Этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри. Байдам хас биирдии киһи эдэриттэн кырдьаҕаһыгар тиийэ сэҥээрэн ааҕар сурунаала Сурут аах тускар туһан сурутуу индексэ биэһэнтүт 873. Стройград маҕаһыын оҕуруокка уонна даачаҕа туттуллар тэриллэр. Парник, теплица, пленка уоҕурдуу, эрэһиинэ саппыка арааһа, тачка, шланга, лейка биэдэрэ, удамыр сыана табаар эгэлгэтэ. Стройград маҕаһыын Жарницкая уулуссаҕа 748 748. Весенняя ярмарка у Растора. Скидки до 50%.